Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada seluruh manusia. Allah Subhanahu wa taala menetapkan nikmatnya kepada seluruh manusia. Yang diantara nikmat yang besar itu adalah nikmat ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan. Allah Subhanahu wa taala memberikan hujan kepada seluruh manusia sebagai nikmat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagai nikmat yang diberikan kepada seluruh manusia. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surat Al-A'raf ayat ke-57. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Huwallazi yursilur riyaha busyran baina yaday rahmatih." Dialah Allah Subhanahu wa taala yang mengirim angin busyran baina yaday rahmatih, sebagai kabar gembira sebelum diturunkannya hujan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Katsir rahimahullahu taala dalam tafsirnya, bahwasanya makna baina yaday rahmatih di sini adalah hujan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada manusia. Berarti hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita semua, sedikit banyaknya, deras kecilnya, hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan tersebut merupakan nikmat yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ditambah lagi Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surat Asy-Syura ayat 28, Huwallazi yunazzilul ghaitha min ba'di ma qanatu. Kata Allah Subhanahu wa taala, dialah Allah yang menurunkan hujan kepada manusia setelah manusia berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka diberikan kemarau panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka berharap kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan kepada mereka sebagai rahmat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini merupakan rahmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala, merupakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Berarti kalau hujan ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh seorang pun di atas muka bumi ini mencela, mencaci nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang mengatur seluruh alam semesta. Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan hujan. Allah Subhanahu wa taala yang mengatur cuaca. Allah Subhanahu wa taala yang mengatur pergantian siang dan malam. Maka kalau ada orang yang mencaci apa yang Allah Subhanahu wa taala atur, kalau ada orang yang mencela atau orang yang mencela apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, maka hakikatnya mereka telah menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, dalam hadis kursi, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Yaqulullahu jalla wa ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, atau Allah Subhanahu wa taala berkata, yu'dhini ibnu Adam. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya manusia, sesungguhnya anak Adam telah menyakitiku, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah tersakiti, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa gerangan yang membuat Allah Subhanahu wa taala tersakiti? Kata Allah Subhanahu wa taala, yu'dhini ibnu Adam yasubbu ad-dar. Kata Allah Subhanahu wa taala, yang menyakiti Allah Subhanahu wa taala, manusia banyak mencaci apa yang Allah Subhanahu wa taala atur. Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan kepada mereka, mereka mencaci dengan bahasa yang biasa kita dengar. Hujan lagi, hujan sialan, dan berbagai macam bahasa yang mengejek, berbagai macam bahasa yang mencela, tidak menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Maka perkataan ini akan kembali kepada kekufuran yang mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Karena apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia, ini merupakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yang tidak boleh manusia menolak, yang tidak boleh manusia mencela, dan yang tidak boleh manusia mereka menolak apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan.
Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan Allah Subhanahu wa taala melanjutkan dalam hadis tadi. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa anad dahr." Aku yang telah menetapkan semuanya. Aku yang mengatur siang dan malam. Aku yang mengatur datangnya cuaca. Aku yang mengatur datangnya angin, datangnya hujan. Maka tidak boleh seorang pun dari manusia mencela apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana sikap kita ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan yang tanpa henti kita rasakan? Pagi, siang, malam terus diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala hujan. Bagaimana sikap seorang mukmin? Apakah dia mencela hujan? Ataukah apakah dia tidak bersyukur dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sikap seorang mukmin ketika Allah Subhanahu wa taala berikan hujan, maka hendaklah dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hawalaina wala alaina. Ini doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, turunkanlah hujan di sekitaran kami, tidak ditimpakan kepada kami. Ini adalah doanya seorang mukmin. Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan kepada mereka, maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga hujan ini menjadi rahmat bagi dia, tidak menjadi musibah. Seorang ulama Ibnu Daqiq menjelaskan tentang hadis ini, kata beliau, "Hadza dalilun ala anna ad-du'a li imsaki dararil matar kama anna istihbabud du'a linuzulihi inda inqita'ihi." Kata beliau, dalil atau hadis ini menunjukkan bahwasannya seseorang yang berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dijauhkan dari kemudaratan hujan sama seperti halnya dicintai ketika dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika hujan itu terputus. Kita ketika Allah Subhanahu wa taala berikan musim kemarau yang panjang, kita disunnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan. Ketika Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kemarau berbulan-bulan, maka apa yang kita lakukan? Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga diturunkan hujan. Begitu juga ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hujan tanpa henti, maka di antara sikap seorang mukmin adalah dia tidak boleh mencela, melainkan dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sama halnya dengan dicintainya hal yang tadi yang pertama. Dicintainya orang yang meminta hujan ketika hujan itu berhenti, maka ketika hujan itu terus diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia minta kepada Allah semoga hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini tidak menjadi bencana baginya, tapi menjadi rahmat, menjadi nikmat yang Allah